Үтүө күннэн барыс биэриини сэҥээрэн көрөөччүлэр бүгүҥҥү биэриигэ Горнайтан Арсена Сивцева үлэлиибин. Биһиги бүгүн Бэдьиэстээх нэһилиэгэр сибэккинэн киэҥник дьарыктанар Кыыдаанна Ефремованы кытары билсиэхпит. Кыдаана дорообо. Чэ бу көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ тускунан дьиэ кэргэнин туһунан оҕолоруҥ тустарынан кырата кырдатытара. Бэйэм туспунан кэпсээтэхпинэ, оттон бастаан ааппын этэрим буолуо, мин аатым Кыдаана диэн. Аха, мин бу Хибэкки маҕаһыынын хаһаайкатабын. Маҕаһыыммыт аата Уйгууна диэн. Бэйэм буоллаҕына манна Горнайга төрөөбүтүм, Бэдьистээххэ. Оскуоланы манна бүтэрбитим. Икки оскуолаҕа үөрэммитим. Бастаан гимназияҕа үөрэммитим. Онтон ити иккис нөмүрдээххэ көспүтүм. Ол кэнниттэн студенныы барбытым. Мин Екатеринбург куоракка үөрэммитим. Онно икки үрдүк үөрэҕи бүтэрбитим. Бастакым буоллаҕына туох транспорт өттүнэн этэ, логистика өттө. Онтон онно параллельно киэһээҥҥи үөрэх диэн баар этэ. Онно ол киэһээҥҥи үөрэххэ экономика и управление предприятием диэн этэ. Онуоха диэри миэхэ ол үөрэх быдан чугас курдук этэ. Ол иһин кэнники санаатахпына, ол иһин маннык араммытым буолуо дии саныыбын. Онно ол үөрэнэ сылдьаммын, оннук кэргэммин көрсүбүтүм, студенныы сылдьаммын. Ол студент эрдэхтэн уже ыал буолан кэлбиппит. Бастаан Бэстэхэ кэллэҕим дии, үөрэнэн бүтэн бараммын Бэстэхэ кэлбитим дойдубар. Онно, онно бастаан тэрилтэҕэ үлэлии киирбитим. Бастакы аха, тэрилтэм пенсионнай фондаҕа үлэлээбитим. Онно материнскай капитал специалиһа этим. Икки сыл курдук үлэлээбитим. Онтон сокращение буолбута. Онтон атын үлэҕэ киирбитим. Бааҥҥа, Россельхозбааҥҥа үлэлии сылдьыбытым. Онно мен миэхэ интэриэһинэй этэ. Иккиэн наһаа үчүгэй тэрилтэлэргэ үлэлээбитим. Үчүгэй баа коллективтаахтар этэ. Ол эрээри оттон хим биир били үчүгэй этэ, но били ким бир киһи санаата хайдах эрэ маннык тиэрдэр эбит киһини. Оннук бэйэ бэйэм хаҕылыахпын тугу эрэ хайыахпын арыныахпын баҕарарым биллэр этэ. Онтон бу оччоҕуна Хибикки студиятыгар хайдах кэллиҥ? Хибикки студиятыгар по уходу барбытым. Ол Россельхозбаан үлэлии сылдьаммын. Отон кыралаан уже дьарыгырар этим. Били эбии доход наада диэммин кыралаан дьиэттэн атыылаан хаалаабытым. Анна ийэм дьиэтэ өһөрүн итэһэп биир хоһо онно кыратык кыралаан били аҕайах розалары аҕалар буолбутум. Туохтары хебеккилэри арааттан аҕалаһатыыр этим. Хантан куораттан аҕалар этиҥ? Аха. Ону били заказ киирдэҕин аайы били туох свободный бириэмэбэр оҥоробун иин эбиэтпэр иин кэлэммин оҥоро охсобун иин онно ол хайыыр этим. Оттон дьон хайыырын хаста даҕаны быраҕа сатаабытым. Тахадер били эчэ айка эмиэ хадер били үлэҕин кытары дьүөрэлиир. Дьүөрэлииргэ хаалаах ата онно били хадер били то ли аранаҕын конкретно то ли хоох булла дии уже хаста даҕаны аккаастана сатаабытым даҕаны били заказ киирэ турар. Хадер хатаан хоох диэбэт этим ол кэмҥэ эбэтэр или били тардар бу дии суолум диэбит курдук анал этэллэр атын эттилэр даҕаны чэ хөп диэн этим онно хим биир хаҥаттан били хаҕалаан бииринтин дьон көрдөһүүтүнэн били хайаабытым алҕаабытым диэбит курдук онтон ол гынаммын билигин ыал ийэтэ икки оҕолоохпун икки кыргыттардаахпын Бастакы оҕом 11 саастаах, иккис оҕом кыыһым эмиэ, иккиэн кыргыттар, хибиккилэрим. Дьиэ хибиккилэрэ диэххэ, иккис оҕом буоллаҕына 5 саастаах отур алтатын туолаары сылдьар. Тан онно дьиэ кэргэним туһунан кэпсээтэххэ, оттон уже ийэлэрэ маннык үлэлииригэр уже үөрэммиттэр диэбит курдук диэххэ сөп. Уопсайынан били ийэ инник туох эрэ арынан үлэлиир буоллаҕына иһин биир били адьахай туох наада диэбит курдук өйдөһүү, өйөһүү дьиэ иһигэр сөп. Онно бастаан хаҕалыырбар ийэм даҕаны наһаа поддержкалаабыта, дьоннорум, эдьиийдэрим, чугас дьоннорум. Оттон наһаамай главное кэргэним поддержкалаатаҕа дии. Кини бардын тулуйа олорор диэбит курдук. Ол иһин оттон бу инник диэн тураммын хайыыбын махтанабын диэххэ Оттон ну колери хиджабын хас бырааһынньык бу? Бу маны 2010 хэттэттэ хаалаабытым хэп кыралаан хаалаабытым онно 2000 ол үүрбэҕэ иккис оҕом төрөөтөҕүм дии онно онно уже хайаабытым дьэ хаҕалаабытым диэн курдук хэп Бастаан ол хибеккилэргин эрэ атылыр ити. Аха. Оннук хибеккилэрбин кыралаан дьиэбиттэн атылыһыттаҕым дии. Онто хүрбэ биир сылга оҕом балтараатыгар онно уже хайаабытым. Дьэ арынахха наада диэн туруммутум диэбит курдук. Онно туох эмитэ көмөтүнэн үп өттүтүнэн туһанныҥ дуу эбэтэр Аха. Холобура, бастаан арынарбар били эмискэ арыннаам дии. Бу бу же зданияҕа арыммытым хэп. Манна кыракый бу бу аҥарынан курдук этэ. Хэп кыракый этэ. Онно кыра холодильниктаахпын игин. Били маннык напитоктар холодильниктарыгар бастаан кыралаан аҕаламмын бу ол хаҕана наһаа дьон билбэт да этэ быһылаах. Аҕыйах киһи билэр этэ били куруук баар диэҥҥэ үөрэтэргэ. Бэчтээхэ били бастаан хоҕото бу дии хибикки маннык куруук баарыгар. Онно кыралаан үөрэтэргэ диэбит курдук кыракый холодильниктаах этим, аҕыйахтыы иһин аҕала сатыыр этим. Онно бу кыра хоско уже үлэбин хаҕалаабытым. Арендалаанга. Аха. Онно ол аан бастаан ким Айдалина Ильинична өйдөөн көрбүтэ быһылаах. Ата бу хаҕалаан эрэр диэн истибитэ буолуо. Ону тутатына наһаа үчүгэй кэлэн эппитэ. Маннык баар, поддержка баар диэн үбэлээбитэ. Ол аҕана кини администрацияҕа үлэлиир этэ. Аха, онно хайаабытым тутатына ол проекпын уруй охсон, хайыы охсон диэбит курдук бастакы көмөбүн ылбытым. Онно мен хаһан махтанабын Айталина Ильиничнаҕа. Итинник били хаҥа хаҕалаан эрэр киһиэхэ инник кыракый да поддержка наһаа наадалаах. То наһаа кыра буолбатах этэ бу. Хин балай да этэ диэбит курдук хаҕалыырга баҕас олох сөптөөх суммалар этэ бу. Кыра маалай бизнеска. Онно ол көмөҕүнэн тугу тугуланныҥ? Ол көмөбүнэн холодильникпын ылбытым бастаан. Маннык кондиционер курдук хакаастаабытым уже. Онтон буоллаҕына туох уонна диэн токуйдаабытым. Били хебекки эрэ буолбаха дьон иһин биир подарок диэн ыла кэлэр буо дии хебекки. Ол иһин подарочнай маҕаһыын курдук эмиэ эбии арыныахха наада эбит дии санаабытым. Тоҕо оннук төбөбөр кэлбитэ уонна ровно хаҥа дьыл хаҕана этэ. Дьон бары подарок көрдүүр ол иһин Чэ, кыралаан эмиэ подарок оҥороххо, ат подарочный магазин оҥороххо наада эбит диэн мин хайааппыт. Товар ылбытым. Эбии аһаа эбэм биэрбитим, онно, конечно, туохпун байыппытым аҕай. Эти пленкаларбар, эгинти расходниктарга диэбит курдук эбэкки аһаа өттүгэр эбии ону маны ылбыппыт аҕай. Оннук хаҕылаабытым. Үрбэ биир сыллаахха ноябрьтан диэбит курдук. Оччоҕо биэс сыл буоллар Аха, ноябрьга биэс сылбыт буолар. Онно эбит. Бу бэржиистээх иһинэн эн хаҕалаатаҕын дии бу маннык иһибикки атыылыыр бизнес. Аха, курдук. Бастаан тэрилтэлэр кытта дьэ үлэлэһэн, хайаан, администрацияны кытта эмиэ ыкса үлэлэһэбин. Туох баар мероприятиеларга барытыгар тутатына баар гына сатыыбын. Бүгүн дьэ киэһэ этэллэр, харсын баар гынабын диэн курдук. Ну, үчүгэй баайдык үлэлэһэ сылдьабыт диэххэ. Оо, бу биһиэхэ билигин заказ киирбит. Аха, уже тутатына оҥорон диэбиттэр. Ачайыаха букет оҥорон көрдөрөбүн да тарыйа. Биһиэхэ буллаана биэс розаттан хакастаабыттара. Ну, основной бу средний букет, оннук биэс розаттан буолар сөп. Буолааччы. Орто букет. Оттон эйиэхэ бу ассортимеҥҥар куруук баар хибиккилэр ханныктарый? Куруук баар хибиккиттэн обязательно роза, хризантема. Онно хаама сөбүлээн бэйэбит флористар да сөбүлүүбүт. Альстромерия диэн баар. Уонна Ото бу оппутугар кэнники эвкалипт элбэхтэ тутуллар буолла. Бу сылдьар да? Аха, бу эвкалипт диэн. Кини үчүгэй баһыттаах. Онно билэхэ диэри маннык. объем да биэрэр, свежесть да биэрэр. Ол кини хаттаҕына сухоцвет буолан хаалар аха. Онно бу маннык оттор эмиэ наһаа элбэх тугу биэрэллэр. Красота диэби курдук. Бу статица диэн от. Бу кини эмиэ сухоцвет буолар. Бу эмиэ оту наһаа убаастыыбын. Кини маннык же маннык же бэйэтинэн хайаан хаалар. Хатан хаалар диэби курдук. Ото бэйэҥ оччоҕуна хаамай хөбүлүүр хибиккилэрин ханныктарый холобура? Бэйэм хөбүлүүр хибикким роза биир суортун хөбүлүүбүн. Кендилайт диэн маннык сырдык пиановиднай. Кини бэйэтэ улахан баай роза. Ону маннык хайыр тыллыннаҕына улаатан иһэр аһа чүй бааһырдык. Ону бэйэтэ үчүй баһыттаах. Уонна альстромерияны наһаа сөбүлүүбүн, потому что кини өр турар. Дьиэбэр эйин турардахпына икки неделя эмиэ спокойно турар холобура. Аха, онтуката эмиэ туох баҕай. Ол эмиэ улахан роль оонньуур буо дии. Аха, розалар эмиэ дьигинэ үчүгэйдик ухаживайдаатаххына, сөптүк ухаживайдаатаххына кини хайдах баҕар өр турар кыахтаах. Ол туһунан кыратык биһиэхэ секреттэргин кэпсиигин да. Өр турарын гына Өр турарын гына биһи сибэккини буоллаҕына уутун эбиһээт уларыта сылдьыахтаахпыт сөп. Тоҕо диэтэр кини тыынар тыыннаах курдук көрөҕүн. Хэп иһин бир били хибэкки хибэкки курдук көрөҕүн. Онно уута бу аллараатыттан эбиһээт кырыйа сылдьаҕын. Онно холобура холобура биһи билбэппит буо дии. Бу билигин тутан бардылар. Ол иһин куруук ыйыта сатыыбыт а так хаһан туттараҕытый диэн. Холобура, киэһэ биирдэ туттарабын илдьэ барааллахтарына этэ сатыыбыт, ууга биһэ туга сатаан диэн. Ону хороҕор бывает, что били өр баҕайы оннук массыына ыһытпытына сытар, үстүү-түөртүү чааһынан диэн курдук уута хоһ. Ол времяҕа уже Да, кини хоччотоох буолан хаалыан сөп. Хэп. Онно буллаҕына ууга туруон наада. Аха. Онкото биһээт хааччыныахтарын наада. Эбэтэр биһиэхэ этэллэрэ буоллар биһи били эбэтэр ыларгыт саҕана кэлэн ылын диибит, эбэтэр маннык губка биэрэбит. Өр турдун диэммит. Уулаах губка бар. Ото маны губка бар кини ууну бэйэтэ впитывайдыыр уонна ууга турар курдук буолар кини. Онну холобура биһиги эмиэ утары бараммыт, онну хайаан биэрэбит диэн курдук. Ону холобура ол хомойон да кэлбит түгэнигэр эһэ анаатын түһэрэмин диир гынабын, потому что ылан кылгатан бараҥгыт, эбиһээт кылгата түһэҕит. Холобура олох бирээмистэ аха уонча баччаны иин кылгатан бараҥгыт чүй баайтык толору хоҕус ууга уган кээһэҕит. Бу роза холобура одна две трети ууга туруон наада. Маны кыып-кыра түгэҕинэн иин уу буолла, конечно, кини хомойор. Харсынарыгар уже маннык хайан хаалар. Он дьиҥинэ уход туһунан наһаа элбэх баар. Интернет кэмигэр ди араһынай да ньымалаах быһалаах ди араһынай лайфхак да бар. Дьэ маннык оҥордубут. Онтон маны кыратык хайыыбыт атаҕын көннөрөбүт. Тэҥ хоҕус буоларын. Аха, тэҥ хоҕус буоларын гына. Оттон эйиэхэ холобура төһө элбэх заказ киирэрий? Заказ оттон күҥҥэ хастаҕын киирэр? Аха, уонна күн аайы иһин биир заказ бар. Олох хуох диир кыаҕым хуох. Күн аайы заказ киирэ турар. Тоҕо диэтэр Горнайбыт иһин биир нэһилиэнньэтэ наһаа кыра буолбатах. Бу биир хибэкки маҕаһыын үлэлииригэр хөп дии саныыбын. Холобура, ким эрэ иһин бүттүрээбит күнэ бар, ким эрэ юбилейа буолар. Тын элбэх буо дьиҥинэ. Киһи бэлэхтиэн сөптөөх причината даҕаны, туга повода даҕаны диэбит курдук дии. Ким эрэ төрүүр, ким эрэ хайыыр диир курдук. Ол иһин наар баара эмиэ үчүгэй бо. Холобура. Хин киирэр. Онтон выходнойдарга эмиэ холобура заказ элбиир. Уну хоҕотох кии хороҕор хороҕор хоҕотох иин буолан хаалабыт чус оннук били успейдаабат иин буолааччыбыт хороҕор ол иһин били дьоннор эбии үлэһиттэр бааллара эмиэ наадалаах. Онно бастакы үлэһиппин Мария Николаевнаны ылбытым. Прибыл Мария Николаевна бастакы флорист диэн курдук билстэхпит эмиэ биир биир бастыҥ флориһа. Кини ханна бэйэтэ бэйэтэ урут бэйэтэ Ол манна киирэн үөрэммитэ. Бу киһи түргэнник үөрэнэр диэхпин сөп. Сөп ылсар киһи түргэнник ылсар. Онна түргэн баайтык ылсыбыта кини. Икки хас Онтон икки сыл курдук үчүгэй үлэлээбиппит. Онтон эмиэ иккиэн кыайбат буолан эрэрбитин чувствуйдаабыппыт. Эмиэ биир киһи наада диэн буолбута. Холобура, миигин холбуйар киһи Маша, Машаны холбуйар киһи эмиэ наада диэн курдук. Холобура, иккиэн хоох буолар түгэмтиэр эмиэ киһи наада курдук буолар дии. Ол иһин кини эмиэ кэҥээммит, тигин. Заказпыт элбээн үһүс киһи наада курдук буолбута. Тонну үс буолан үлэлиир даҕаны туох буолла дии. Арыы туохтаах. Бэһиэлэй диэн курдук һэ. Уон чэпчэтии даҕаны. Бэйэ-бэйэбитигэр поддержкалаһан. Онно Аайа Захаровна диэн кэлбитэ. Кини эмиэ үчүгэйдик үлэлии сылдьабыт. Билигин иккиэн бааллар. Оччоҕуна билигин эмиэ үспүт. Аха, билигин Ол эмиэ билбэт киһиттэн аҕалаан бараҥҥа бары оччоҕуна үһүөн сылдьаҕыт. Аха, онтон Халайдаана Дмитриевна диэн эмиэ үлэлии сылдьар. Ээ, Аха. төрдүс киһилэн. Аха. Бырааһынньык кэмигэр оччоҕуна холобура ыннар кэлбэ заказ киирэр бу. Бу Аха. холобура кэлин иһэр дьахталлар күннэригэр. Онно түөт болуҥу үлэлиир. Аха, онно иһин биир бары бары баар буоларбытыгар хайыыбыт, тулуһабыт, э, хайыыбыт, дьулуһабыт. Онно иһин биир эбии эмиэ дьоннорум эмиэ кэлэн көмөлүүллэр. Холобура, седьмого хаамай туох буолар, нагрузка. Диэн курдук седьмого ол восьмого марта оҥоһуллар букеттары седьмого күнү быһа оҥоруохпутун наада буолар. Уже били ылбыт заявкабытын. Эбии дьон кэлэр Аха. Уонна восьмого хаамай буо диэн ми түүннэри түйбахаҕа восьмого кэлэҕин диэн курдук. Ким да эйигин өйдөөбөт, аһыммат иин диэн курдук иһин биир үлэм булла. Хантах төрөккө оһох, седьмого уже ол түүннэри үлээн баран восьмого эмиэ кэлэҕин. Онно ол кэлэн көмөлөһөр, поддержкалыыр дьоннорбут бааллар баалларыттан наһаа үөрэбин холобура. Кэллэхтэринэ наһаа үөрэбин. Дьэ кыайабыт хотобут. Дьоннор довольнай бардахтарына эмиэ Хин биир очерктаах буолар. Ону хин биир оннук наһаа очеркка туруоххутун баба буоллахытына эрдэттэн биэрэр ордук. Биһи холобура аһаа заказпытын точно баччаны оҥоробут диэн ууран харайан турарбытын гына. Оччоҕуна бэйэҕитигэр. Эмиэ заказ оҥоруом этэ. Эрдэ оҥорон кээһэр туу үчүгэй флористарым я аһынын диин. Вот. Оттон бу дьонуҥ диэбиккэ дылы эһиги олох дьиэ кэргэнинэн бары иһириккинэн дьарыктанаат быһылаах дии. Аха. Бары хөбүлүгүттэ олох эбикки. Аха. Удыр хөбүлүгүт. Аха. Дьонуҥ оттон аха. Эдьиийиҥ дии. Аха. Бэйэтэ тюльпан үүннэрэ. Аха. Тюльпан үүннэрэ. Кини тюльпан үүннэрэрин былырыыҥҥыттан хаҕалаабыта. Былырыыҥҥыттан аха былырыыҥҥыттан хаҕалаатаҕа дии. Былырыыҥҥыттан хаҕалаабыта. Онно били тюльпан олордуохха сөп эбит диэн били саха тюльпаннартан истэн. Биһи эмиэ улууспутугар баара үчүгэй буоллаа дии. Миэстэй тюльпан, сибиэһэйдии олох атын. Мин холобура ол иннинэ үс сыл быһа үлэлээтэҕим дии привезной тюльпаны кытта. Олох атын. Ыттыын хамардыын, кини төһө өр турарынан. Бу холобура эн теплицаттан сип-сибиэһэйдии ылан быспытын иһин биир ынырык разницалаах буолар. Чем ол неделя аха неделя иннинэ иһин биир бысталыыллар буо дии бырааһынньык иннинэ неделя инниттэн даже за две недели уже бысталыыллар срезкалыыллар разморозкаҕа уураллар онтон өссө биһиэхэ маны айаннаан кэлэр кини конечно онно били олох сибэһэ буолбат буо дии өйдөнөр диэн курдук онто холобура биһи местнайдарга онно били сибиэһэйдии туох баара эмиэ наһаа үчүгэй Заказтаргын бэйэҥ доставкалыгын дуу эбэтэр хайдах? Тон маннык били биһиэхэ уол оннук олох куорат курдук били хотору-хотору ыйын буолбатах буо дии. Били күҥҥэ хороҕор хорох күҥҥэ аҕыйах, хорох күҥҥэ элбэх. Ол иһин стабильно оннук киһи били водитель ылан үлэлэтэр кыаҕа суох диэн курдук. Ол иһин индрайверынан хайыыбыт үлэлэһэбит. Манна местный это бэйэбит таксистарбыт элбэхтэр буо дии. Заказ таһаарабыт. Аха. Бэйэлэрин тарифтарын билэбит. Холобура, ыраах сирдэр да двери буоллаҕына иккимээх биэһин буолар. Онтон утары көрсөр буолахтар иккимээх. Хин биир били таксист хамнанар буо дии. Ол иһин кинилэр же тарифтара ол. Оннук же бэйэлэрин же тарифтарынан оҥорон ыытабыт сибэккибит. Дьэ, онто холобура, бу букет сыаната чоҕуна төһө буоларый? Аха, бу букет сыанатын хуоттаан таһарым билигин. Үс мээх биэһиннээх роза. Билигин роза үс мээх, биэхэ кимээх биэһинтэн хаалыналлар розалар. Ол баар буолуохтара 8 мартаҕа эмиэ. Үс мээх, икки мээх биэһинтэн түөрт мээх биэһиҥҥэ дылы курдук буолар. Роза арааһыттан аха. Аха, сортуттан барыта арааһынай туохтан булар хэп. Бу үс мээх биэһиннээх биэс роза. Бу ото маһа иккилии мэһээх буолар, түөрт мэһээх буолла. Онно бу эвкалипт плюс 300 буолар һэ. И упаковка 200. 2 алты мэһээх биэһиннээх букет буолла. Бу средний маннык орто букет маннык буолар. Маннык ыллыбыт да суулаан ытабыт. Массыынаттан массыынаҕа ылы диэн. Таксибыт уже кэллэ. Маннык хаатар били бээҕит бүрүйэргитигэр маннык бүрүйэн бараҥҥыт били маннык кууһан баран таххыппытын сөп буо дии. Оннук гынан бэлэхтээбиккитин даҕаны, бэлэхтэммитин даҕаны харыстыыгыт, бээҕит дьиэҕитигэр даҕаны сибиэһэй сибэккигитин тутан дьиэҕитигэр илдьэн уураҕыт диэбит курдук. Онтон эн бу маҕаһыыныҥ аата Уйгууна диэн хантан кэлбитэй? Бу хантан кэлбит диир буоллаххына биирэ күлүүлээх баҕайы диэн курдук. Атын миэхэ бэйэбэр тоҕо диэтэр бастакы оҕобун Уйгууна диэн ааттыахпын баарбытым һэ. Ону буллаҕына бастаан дьоммор этэбин Уйгууна диэн ааттаары гынныы мин диэн хадьара бары дьоннорум күлдүгүр буолбуттара. Ол дьэ хантах эрэ дии диэн курдук. Били ол хаҕана муода баҕайытык иһиллэрэ дуу. Мин дьиҥинэ хахалыы ааттыахпын баарбытым. Онно тоҕо уйгуна эрэ диэн киирбитэ. Онтон чалаатына диэн буолбута уонна атыннык аттаатаҕым дии. Ол иһин били кыһыйан тураммын аатыр маҕаһыыммын инниктэн ааттыам диэммин. Эмиэ оҕоҥ буллаҕа. Аха, оҕо курдук эмиэ. Кини наар көрө биэбэйдии иһдьэххинаада диэбит. Чаҕына маҕаһыыҥҥын. Аха, маҕаһыыммын ааттамматах оҕом аатынан диэбин ааттаммыта. Эн бу букеттаргыттан ураты дьиэҕэ үннэриэххэ сөп хибиккилэри эмиэ атыылыгын дии? Оннук диэн хана эмиэ хараас кэлбитэ. Маннык маҕаһыынарынан бараммын биир комнатнай хибикки наадыйаллар. Подарокка эмиэ наһаа үчүгэй диэн. Оннуттан ону кытта били тэҥҥэ бу туохтары эмиэ атыылыыбыт киниэхэ хатта горшоктары, буор арааһа баар. Ханнык хибиккигэ буордар эмиэ арахсаллар. Холобура бу хибиккигэ бу буор хөп түбэһэр. Кинилэр били кислотностара, иһинээҕи били микроэлементы эмиэ били атын-атын буолар холобура. Ханнык хибиккилэр баалларый? В основном хим биир биһиэхэ атыыланар хибиккилэр диэн долларовай дерево, кини буоллаҕына бастаан хаҕалааччыларга олордон хаҕалааччыларга наһаа үчүгэй хибикки диэн тоҕо диэтэр били элбэх ууну эрэйбэт, наһаа оннук ухода суох, арый простой хэп ухода. Уонна кини түргэн баайдык эмиэ улаатар. Чипаһибикки. Ону таһынан пальмовайдар эмиэ баар буолаллар. Холобура, фикустар эмиэ араас арааһынай баар буолар фикус. Но били эмиэ туохтары аҕалаатыыбыт. Били арый көрүүтэ боростуой, эмиэ фикустар эмиэ элбэхтэр. Онна ону таһынан бырааһынньыктарга более цветущийдары аҕалаһатыыбыт. Онно уже били хибэккилээн турар булартан да бегония, роза, женское счастье, мужское счастье, тибили народная аттараны эттэххэ Тоннук ассортимент иһин бир уларыйа турар, но в основном инни курдук эбэккилэр баар буолаллар. Онтон очоҕуна бэлэххэ бу химиккин ылыыта эмиэ туох баарын көрөбүт да? Аха, көрөххө. Эйиэхэ бу ыһымнаҕас оонньуурдартан хаалаан, иһиккэ, хомуска, таҥаска дылы тиийэ баар дии. Аха. Биһи холобура манна иһин биир дьон подарок көрдүү кэлэрин кэлэрин билэммит, били подарок арааһыттан аҕалаһатаабыппыт. Ол иһин маннык кыра-кыралаан кэҥэтинэн иһэбит. Оны таһынан дьон маннык бэйэтэ илиитинэн оҥорон эмиэ хайыыр таһаарар туохтарын малларын эмиэ биһиги атыыга эмиэ туруорабыт. Подарокка сөптөөх буолла даҕаны ыла хайыыбын. Утары бараммын дьоҥҥо эмиэ били хайыыбын көмөлөһөбүн диэбит курдук. Атыыта барар. уонна тематическайдары эмиэ аҕалаҕын. Аха, бу хатыртаата холоп сюрприз февраль буолбута. Онно эмиэ сөптөөх эмиэ билин подароктары эмиэ аҕалбыппыт. Праздник аайы били хайыыбыт. Аҕала хатыыбыт. Чэ уонна кэлэн иһэр маҥнайгы сааскы бырааһынньыгынан кэрэ аҥардарбытын эҕэрдэлиибит. Уонна Кыдаанаҕа кэпсэтиибит иһин махтал. Аха, эһиэхэ эмиэ махтал. Маннык кэлэн хөргүтэн барбыккытыгар, интэриэһиргээбиккитигэр. Оннуттан бу дьыалаҥ салгыы сайдан, кэҥээн истин диэн баҕарабыт. Аха, махтал.